Dunia te sob te jabi aro Ishwar laga bachan etu te kobi. Etu koi kena khatam hoa piche te moi tu hoile wapas ahibole ase, Jisu Krista tu hoile tai laga chela khan logote koi na rakhi kena jai jaise. Etu nishina aji hoile bi moi khan etu Ishwar laga bachan tu kobo karne moi khan two witness tu lagi ase. To two witness tu kun ase koi kena moi khan bisari ase. Manu khan bishi manu para koi ase, two witness etu tu hoile Elijah hobo, nohole Moses hobo, nohole alag alag manu khan tu koi thaki ase. Hoile bi Bible laga dwara tu hoile two witness tu kun ase, etu moi khan mili kena ekbar sabo mon ase. Aru two witness laga kam koile tu hoile bishi lamba ase, koile tai laga kam hoile tu naja hoi jabo. Hoile bi witness tu kun ase, etu he olop khata kuri na moi khan sabo. Moi khan Revelation chapter 11 laga verse 3 te saise koile tu hoile Ishwar laga bachan te koise, moi duita witness pathai dibo dunia te, jiram me kana i langai dile koi na Ishwar laga bachan te koise. Moi Bible puri na thakibo, apni khan nijor he jaga te sai lobo, samai bi komti lobo karne moi sida he ene apuna koina jai jabo. Two witness etu tu hoile sackcloth cloth koi kena koi thake English te hoile, moi English najani hoile bi English pra koi olop koi di training kuri di ase. Sackcloth cloth, roso pai bhal hoile etu two witness tu ahibole ase. Tai duijon tu dunia te ahibo sackcloth cloth lagai kena, enika koina Ishwar laga bachan te koi ase. Sackcloth cloth laga matlab tu hoile namro hoi na, papi manu khan, dunia manu khan, dunia manu tu kun bi, moi tu perfect ase nai to, sob manu papi manu ase de. Aji to moi tu counselor ase, moi tu ekdam perfect ase, etu bi nohoi, moi reverend ase, moi pastor ase, moi laga pap nai, enika nohoi. Dunia te gaon mangso te thaka ta, moi khan tu papi manu ase, etu karne yate Ishwar laga bachan te koi ase, tai khan tu hoile bosta uri kena, enika koa laga matlab tu hoile, moi khan namro kuri kena, ekdam pap manu khan tu hoile Ishwar laga bachan kobo koa laga matlab tu yate koina thakise. Yate koise ki, duita witness etu tu moi pathai dibo dunia te, Jisu Krista dunia te wapas naha age te, etu duita witness te dunia te ahi kena Ishwar laga bachan tu dunia laga char corner te pahunchabo, enika koina Revelation chapter 11 laga verse 3 te enika koise. Moi khan Malachi laga chapter 4 laga verse 5 aru 6 laga bitor te saise koile Ishwar laga bachan te koise ki, Ishwar laga din, Ishwar laga din wapas na, Ishwar laga din naha age te moi Elijah ke pathai dibo koina Ishwar laga bachan ete koina thakise Malachi te. Elijah ke moi pathai dibo, Ishwar laga din, Jisu Krista laga din naha age te moi Elijah ke pathai dibo. Tai tu hoile jai kena manu khan ke Ishwar laga te loi jabo karne, Ishwar laga rasta te loi jabo karne, Ishwar logote jabo karne, pura manu ke jama kuribo koi kena Ishwar laga bachan ete moi khan Malachi laga chapter 4 laga verse 5 aru 6 te sa time te enika koina rakhise. Elijah ahibo koi kena likhise. Hoile bi moi khan Matthew chapter 11 laga verse hoile 14 laga bitor te sa time te Johan he Elijah ase enika koina, aru Matthew chapter 11 laga verse hoile 14 laga bitor te likhina thakise. Johan he Elijah ase. Elijah wapas ahibo koina thaka tu he Johan hoi kena ahi jaise koi kena clear koi kena tate he likhina thakise. Etu karne Elijah tu three time tu aru nahibo. Duibar ahi jaise. Etu karne moi khan Ishwar laga bachan yate kun he hobo, to aji tu le kun ase witness etu tu hoile, etu karne moi khan aji tu etu aru clear kurina sabo karne Revelation ke hoile Haggai chapter 11 laga verse 4 te aru ekbar sabo. Revelation chapter 11 laga verse 4 te ekbar saise koile, tate koise two witness etu tu hoile olive laga ghas ase, eneka koina aru tate clear koina aru koi dise. Revelation chapter 11 verse 4 laga bitor te, jirang me kena au olive bang kena dada koina tate aru koina rakhi dise. To olive laga ghas ase, etu two witness, etu tu hoile olive laga ghas ase, eneka koise. Bible laga through moi khan eneka kurina saise koile tu hoile olive laga ghas ase koile tu hoile moi khan laga bhabana te olive laga ghas tu keneka witness hobo? Hoile bi Ishwar tu tai laga bachan yate atma para kotha koise ki olive laga ghas tu hoile manu laga matlab te koa laga ase de, etu tu hoile manu ase. Hoile bi Ishwar laga bachan te olive ghas koina use kurina thaki ase. To moi khan olive laga ghas duita ase, eneka koi kena Jirang be kena, two witness itu tele olive gas duita ase de, inia koi ase. Mohan Rome chapter 11 verse 17 aru 24 bitor te aru bhal para sabo. Roman chapter 11 verse 17 aru 24 lagate mohan bhal para saise koi. Tate koise ki, apuni khan Gentile manu khan tu hoile jungle laga olive gas ase, ena koise. Roman chapter 11 verse 17 aru 24 laga bitor te sabi. Apuni khan Gentile manu khan tu hoile jungle laga olive gas ase, aru Juda manu khan tu hoile moikhan palia laga olive gas ase. Koina tate moi Bible napuribo, apuni khan nijor he sai lobi de. Time tu de jaldi over kuribo karne moi enika koina koi di ase. Gentile manu khan tu hoile jungle laga wild olive gas ase. Juda manu khan tu hoile palia laga, lagai loa laga olive gas ase. Hoile bi Ishwar karne tu hoile jungle laga olive gas itu ani kena palia laga gas te kolom kora tu asani ase koise de, Ishwar laga kam tu hoile asani ase. Kineka asan ase? Jisu Krista ahina tai sacrifice kuri dise to. Moi khan Gentile manu khan, papi manu khan, sorgo jabo napara manu khan karne Jisu Krista ahi kina dunia te cross te crucified kuri na muri ja toile, aji moi khan Gentile manu khan karne sorgo raja rasta khuli dise, itu he kolom kurise de. Enika koina Ishwar laga wachan yate Roman chapter 11 laga verse 17 aru 24 laga bitor te likhina thakise. Itu karne two witness itu tu hoile toile Gentile manu aru Juda manu ase koi ase. Aji moi khan toile Gentile manu ase, hoile bi aji Jisu Krista dunia te ahi kena moi khan karne pap karne tai laga pran di dia toile moi khan Gentile manu khan ke kolom kuri loise. Aji. Itu karne moi khan bi aji toile Juda manu logote ekta hoi jaise, Jisu Krista laga salvation te pabo karne. Itu karne aji two witness koa tu hoile kiman manu Gentile manu laga bitor te kiman manu Jisu Krista ke loi kena atma borta thakise, itu bi ekta witness ase. Aru Juda manu laga bitor te hoile bi sob manu tu sorgo jabo nohoi to. Juda manu laga bitor te hoile bi papi manu bi ase to. Hoile bi hosa para Roman chapter 8 laga verse 9 te koa nisina, tai khan logote kun logote Juda manu laga bitor te Pavitra Atma borta thakise, itu manu khan bi ekta witness ase. To Juda manu atma thakina Juda manu khan, biswasi manu khan, aru Gentile manu khan, kun manu Pavitra Atma borta hoina thakise, itu duita tu hoile duita witness ase de. Itu tu hoile single person ekta manu ke koa nohoi, hoile bi ekta group laga manu ase. Gentile manu, biswasi manu, atma borta thaka Gentile manu laga group, aru Juda manu khan atma borta hoina thaka Juda manu khan laga group. Itu group duita ke koi ase two witness, enika koina Ishwar laga wachan te koi ase. Moikhan next te aro ekbar jaina saise koile Zakaria laga chapter 4 laga verse 14 te ekbar saise koile ta. Zakaria laga chapter 4 verse 14 te koise, Ishwar koise, moi tai duijun ke moi laga kam kuribo karne kenya kuri loise, koise de, ordain kuri loise na. Tai jun ke moi sapha kuri loise, tai jun ke chuni loise, moi laga kam kuribo karne, koi kena Ishwar laga wachan te koise. Aji moikhan Christian manu khan hoile moikhan baptize kura time te Ishwar laga chuni loa laga manu hoisile. Hoile bi moikhan aji baptize hoile gao mangso te he kurise, atma te nohoi. Etu karne moikhan aji renew kurina moikhan ke sapha kurina counseling kurina moikhan ke sapha kuribo lage, etu laga aise. Kintu mane moikhan aji Jisu Krista ke biswas kurina baptize kurina tu moikhan ke sapha kuri loa laga, moikhan ke kenya kuri loa laga moikhan aji. Etu nisina hoile bi etu dunia te pap laga rasta te, pap laga dunia thaka karne manu khan temptation para giri kena pap laga rasta te jai thaka karne. Hoile bi kun manu etu laga pap para jiti kena tai nijor ke sapha kurina Ishwar logote ahi kena Ishwar laga pavitra atma pai loise. Etu khan tu tai laga witness ase. Eneka koina moikhan Zakaria laga bitor te saise koile toh tate koi ase. Ishwar tai he kot koise, moi pra tai khan ke chuni kena sapha kuri loise, moi laga kam kuribole, moi laga witness kuribo karne koina Zakaria laga chapter 4 laga verse 14 te clear koina likhise. Moikhan Act laga chapter 1 verse 7 aru 8 te saise koile, kali porsu bi moikhan laga aunty pra bhal pra koi thakise, etu laga bitor te bole, Bata chapter kya verse hana ase ka. Act chapter 1 verse 7 aru 8 laga bitor te koi ase. Tate koise koile, apuna khan logote Pavitra Atma pra bhorta hoi jabo. Apuna khan logote Pavitra Atma aha time te, apuna khan tu takat hoi jabo koi ase. Chahe apuni laga gaw mangso komjori thakile bi, apuni bimar hoina moribo thakile bi, jetia apunar logote Pavitra Atma ahi jabo, apuna toh takat hoi jabo. Kun jaga te takat hobo? Gaw mangso te nohoi, atma te takat hoi jabo koi ase. Praise the Lord. Aji moikhan Ishwar laga kam kuribo karne, aji toh moi toh anpar ase, napare, itu ase, moikhan eneka complain kuribole kam nai. Khali Jisu Krista logote ahibi, Ishwar toh sob kuribo para ase. Jungle laga olive gas, oil, olive tree, itu ke loi ani kena palia laga oil, olive tree banabo para Ishwar ase toh. Aji apunar komjori hoina thakise neki, dunia te gorib hoina thakise neki, dunia te apunar anpar thake, ekku najan manu thakile bi, aji apunar Ishwar logote ahise koile, Ishwar toh tai laga Pavitra Atma apunar logote di dibo. Itu time toh apunar toh sobse takat manu hoi jabole ase. Kile mane Ishwar toh apuni laga gaw mangso itu ke sob loi kena tai kam kuribole ase. Kile dunia te thaka time te tai laga naam karne, mahima hobo karne, hari ja atma khan ke bisaribo karne. Itu karne Ishwar laga vachan yate koi ase, apunar khan atma bhorta hua piche tu le dunia pura te pathabole ase, char corner te Ishwar laga vachan punchabo karne. Hoile bi aji moi khan manu khan ke saise koile tu, i manu khan pra ki eneka bhabi ase, aji manu khan tu bhabi ase, khali dunia laga gyan paise koile tu le Ishwar laga vachan kobo lage eneka bhabi ase. Hoile bi dunia laga gyan itu pra tu char corner te Ishwar laga vachan punchabo naparibo de. Kile mane Pavitra Atma naha tak tu le apunar tai laga vachan punchabo naparibo. Tai laga kam kuribo naparibo. Dunia yate Satan tu le pura authority loi kena ekdam takat hoina thaki ase. Satan tu le Ishwar bi tai ke dunia yate pathai kena dunia laga opor tu authority ekta di kena thakise to. Itu karne moi khan Satan laga opor tu jitibo naparibo. Apunar laga gaw mangso laga, apunar gaw mangso laga takat pra, apunar laga gaw mangso laga don dalat, apunar laga gaw mangso laga parai, dunia laga parai, itu pra Satan opor jitibo naparibo de. Hoile bi Ishwar logote pra pathai dia, moi khan logote Pavitra Atma Pentecost laga din te pathai dise itu Atma tu. Itu Atma, Pavitra Atma tu jitia apunar logote ahibo, apunar tu takat hoi jabole ase. Dunia laga char corner te jaina vachan kobole jaile bi kali moi khan prarthana point te bi paise, Luke chapter 10 laga verse 9, 18, 9 te laga bitor te bichu laga opor te chipabo karne takat pabo koi ase. Takat tu moi khan ke dise, hoile bi moi khan receive kura nai tu. Aji moi khan receive kuribo karne mon khuli kena Ishwar logote mangibo lage. Kile mane Ishwar tu moi khan ke dina rakhi thaki ase aji dunia te kuribo karne. Itu karne apuni aji authority Ishwar pra moi khan ke di dise, Pavitra Atma itu ahi tu le apuni char corner te Ishwar kam kurina jai dibi. Satan opor larai kuri kena hari ja atma khan ke uthabole karne apunar tu le takat pai jabole ase. Moi khan Ishwar laga vachan te ekta saise koile toh Skeva laga bacha khan laga te bi moi khan bhal pra jani loise. Skeva laga bacha khan tu hoile, Skeva laga bacha khan tu normal maitak manu, anpar manu, najana manu thaka nai de. Skeva laga bacha khan tu high priest khan thakise. High priest, itya tu moi khan compare kurina saise koile tu sai kobi ki moi khan reverend khan nishina, nohoile bi moi khan enika pastor khan nishina, enika manu khan thakise. Tai khan tu le ekdam para manu nishina, gaw mangso para tu sob hobo nishina, tai khan tu jai kena, moi khan Satan ke larai kuribo koina tai khan ja time te, Satan para ulta tai khan ke piti dise, nanga kurise, sorom khaise. Tai khan eneka kurina aha time te, 50,000, itu time te samai te 50,000 laga itu kitab likhina thaka, witchcraft khan laga kitab khan, eneka kitab tu pura julai dise, value khatam hoi ja karne. Kile tai khan atma nathaka karne kam kura khan tu eneka hi hobole ase, last te value khatam hoi jabole ase. Etu karne biswasi manu aji Ishwar para moikhan ke tai laga witness kuribo karne Bible laga pavitra atma moikhan ke pathai dise. Moikhan aji witness ase. Aji moikhan witness ase. Witness tu kun bi aru nahibo. Apunar aru moi he witness ase. Biswasi manu khan, tu witness ko tu apunar aru moi he ase. Aji kun bi aru nahibo de. Kun ke bi intezar na kuribi. Apuni he jane. Pavitra atma loi kena Ishwar laga bachan kobo karne char corner te jai na kobi. Apuni ase, moi ase, aji witness koa tu hoile. Moikhan Ishwar laga bachan Isaiah laga chapter 43 laga 10 te ekbar saise koile. Isaiah chapter 43 laga 10 bitor te saise koile. Israel manu khan, apunar khan tu moi laga witness ase de, enika koina Ishwar para tai laga bachan yate koi ase. Moi apunar khan ke moi laga chela banabo karne chuni loise de, koi kena moikhan Isaiah laga 43 laga 10 bitor te clear koina likhina thakise. Aji Ishwar moikhan ke koi ase, moi khan yate suima khan, yate aina thaka khan, apunar khan moi laga chela khan ase de, moi apunar khan ke chunise de koise de, aji bi. Praise the Lord. Biswasi manu khan, aji moikhan ki kuribo lagibo? Moi khan tai laga witness ase, witness laga ki kam kuribo lagibo? Witness khan tu hoile enika ase, moi khan ekta prithibi laga side te saile bi. Moi khan etia, for example, ekta koi dibo. Moi khan jodi mati kinibole jaise koile affidavit likhi na di thake, etu time te moi khan witness tu le di thake to. Dunia laga kam te hoile bi. Nohoile bi, for example, ekta moi khan government logote loan loise. Loan loa time te moi khan tai laga witness kuri thake to. Taki tera manu khan terabo naparile tu le, etu witness para he terabo karne witness kuri thake to. Utu loan loa manu to pulai jaise koile tu le, jun manu witness kurise, etu he terabole ase. Etu nisina aji Jisu Krista tu moi khan ke jimawari di kena witness kuri na rakhi dise to. Moi khan tu le etu laga witness kuribo karne Jisu Krista karne moi khan tu dukh hobo lage to nohoi. Moi khan dukh hobo lage, moi khan tu witness ase to. Moi khan tu dukh hobo lage. Dunia yate Jisu laga witness howa karne moi khan ke jimawari di na rakhi dise to. Aji moi khan tu dukh uthai kena tai laga sipai hosa laga witness kuri na jabo lage. Jodi apunar Jisu Krista laga utu din te moi apunar tele Ishwar laga age te promise kurise, Ishwar, moi biswas hoise, Pavitra Atma aru pani para moi ke baptize kuri dibi koina mangise, nijor laga mukh para koise, moi bi moi laga nijor laga mukh para he koise. Etu din te moi khan koi wa nisna aji apunar etu kam te kuribo para nai koile tole moi khan tole witness kuribole naparibo de, like nai de. Witness laga like hobo karne tole moi khan Jisu Krista kineka tai dunia te thaka te tai laga jiban dikhaise, etu he moi khan kuribo lagibo. Eneka hoile apunar aru moi tole hosa laga witness hobole ase. Etu karne moi khan Ishwar laga bachan yate next te aru jai kena saise koile toh Luke chapter 24 laga verse 48 aru 49 laga bitor te saise koile. Luke chapter 24 laga verse 48 aru 49 te saise koile toh, apuni nuima aibo de, apuni etu group etu khan tole, apunar khan tole witness khan ase de koi kena Ishwar laga bachan yate Luke chapter 24 laga verse 48 aru 49 laga bitor te koi dise. Moi khan tole Jisu Krista laga witness ase de. Dunia te aru kun bi witness nahibo, apunar aru moi he witness kuribole ase. Etu karne aji kunu ke narukhibi, apunar ke kun jaga te pataise kam shuru kuri lobi biswas manu khan. Ki jane Jisu Krista laga din to ketia hobole ase moi khan najane to. Apuni kobo, moi tole etia time nai, next year te kuribo, nohole bi next month te kuribo, nohole bi etia bi olop time hua nai, utu time te kuribo, apuni enika bhabi thakise koile tole, Jisu Krista achanak para aji rati ahi jaise koile apuni ke beiman laga chela ase de kobo de. 1000 loi na mati te lukai na thaka manu laga chela hoi jabo de, moi khan tole, etu nisna barabar hoi jabo de. Etu karne aji Ishwar para apunar ke ki dise? Talent to alag alag dise to. To etu alag alag talent to dia tole apunar kineka kuribo pare, etu laga hisab te kuri na jao shuru kuribo lage to apuni, moi aru moi khan to. Hoile bi apunar aji etu 1000 pai kena mati te lukai dia la manu nishina apunar ke talent dia tu loi na lukai thakise koile tu Jisu Krista wapas achanak aji rati ahi jaise koile apuni ki question hudibo? Apuni ki kurise, apuni ke talent dia tu koile apuni ki jawab dibo? Moi tu le time ke rukhi thakisile. Time na rukhibi koise. Vision tu philabi, pani giribi na giribi, vision philabi. Dukh hoile bi, aram hoile bi, philabi koi ase to, Ishwar laga bacha de toile. To ami khan time sabole kam nai. Ishwar apunar ki ki dise, shuru kuribo lage. Aji moi khan weakness ase to. Moi khan Luke chapter 13 laga verse tu 7, 6 para loi na 8 laga bhitor te saise koile, Luke chapter 13 laga verse 6, 7, 8 laga bhitor te saise koile, tate ekta example, ekta kahawat nishina likhina thaki ase. Ekjon manu tai laga bagan te etu fig tree, njetsi ekta ghas lagai loise. Aru tai tu hoile etu fig fruit lagai lua tu hoile, fig fruit laga guti tu pakishe na paka nai, ulaishe na ula nai, etu kineka ase koina guti bhal bisaribo koina etu bagan te jaisile. Etu ghas lagai na thaka laga ghas hoile guti nadhuri na thakishe. Ishwar koise, "Moi etu guti nadhura ghas tu kati dibo," ena koise Ishwar para. Aji kati dibo koi ase. Hoile bi Ishwar laga witness khan, aji moi khan witness khan Ishwar logote modot mangise, "Ishwar, apunar moi khan ke aru samai dibi na. Moi khan tate jai kena bhal wala mati dalibo to. Eneka hoile etu ghas guti bhal dhoribo pare de," koise. Witness khan laga kam tu etu ase de. Guti nadhuri na thaka khan logote jai na mol dibo. Ishwar logote mangi kena, Ishwar, tai khan kha lua khai thakile bi, pap kuri thakile bi, tai khan laga mon tu ghuribo. Ekbar aru samai dibi na, moi tai khan ke jai na kobo to. Moi khan witness khan etu kobo lage de, mon lamba hoi kena, Ishwar suna. Lamna ra nui tai bam mida ke bate le lamna lai bam ko dire. Isi chale.